It's Juvenis. Okay, ladies and gentlemen, my name is Remain Osemefeke. Here, ye va never degbo wege even you wege hono hono no tamono ba ho ni no sunu no da ole yes no no. I say morning, afternoon, and evening, when you dey sleep, dey snore, watch Juvenis TV. Na the only TV wey be say if you want make everything dey jubilate for your life, you suppose to watch it. Kpakam, na Osas na talk am. Subscribe to their YouTube channel, Juvenis TV. Everything, every better better gist about entertainment and sports, you go see am there. Take am, take am, take am, take am, take am. Kpoko for you and woko for your enemies. Man, stop am, stop am, stop am. If the prince fit do am, we too fit do am. You dey craze. Na so dem dey shout for me now. You dey craze. Prince come here special leg, go just come. Hey, wetin concern us? Na that one we pay for. No sing song wey you go sing. Well, forget. Where Yobo? Your father. Why you dey do am? Na your brother? Na you dey pay salary? Yobo. The craze. Shebi dem dey say footballer get money. Wey Baba Yaro, you dey there. Shebi dem dey say una get money. You fit dress like this, go play ball. See now you get money. You no dey see my dressing. Check am out now. You be fine boy, me too, I be fine. Swag. Forget the belle, when I enter gym, e go less. You go punish poverty on our behalf. Na joke I dey o. I know say you fit dey pay me salary. Hey, Chris, all these footballers, small thing. Tai Tai una don hammer 67 million every month. You know, you get the way they go announce person money. Only you go just like call God, enter inside your room, call am. God come, sit down. When you dey share talent, na me tell you say make you put my own for mouth. Why you no put am for leg? Be like say you go send Jesus again. You know, like this one is good, you know. I dey always tell people something, you know, I love some special set of people. But I no mind this thing wey I carry come, I no wan use am. I just wan do effigy too. You know, everybody dey do swag. Even one Yoruba man, 89-year-old man, dey see me, dey do swag. Dey tell me, "Ọlọ́run ṣe yí lọ, two fingers in the air o, Ọlọ́run." Nìkan mo já sí swagger me ginger. Mo ní daddy ẹ̀ ní pẹ́ kú. Grace. E get some people wey I love. I love stammerers. Before I start comedy, I dey do business center. You know say when stammerer come make call, you no dey first know. You say that they stammer. And when they start to dey call number, and God dey help them, they dey always get the first three numbers correct. They go just call am. You think say the guy just come one day say he wan make call. Na I say your number. 9080. I just dial am 080. Na where you start to dey call the rest, problem start. You say 2 2 2 4 4 4 4 7 7. I say, "Oga, this number don pass 21 o." He say, "Bring it, let me, we dial it." Now I give am phone, only am dial the number. Na so he start. Oh, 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 Chukwu Emeka, oh, onye na-ekwu? Before the guy talk finish, after like 10 minutes, he come give me phone. He say, "Help me, we cut am, make e no enter 2 minutes." Eh? I say, "Oga, na here me with you go die. If you try that rubbish, we go kill ourselves here. After 10 minutes, make e no enter 2 minutes." Nigeria is good. Nigeria is good. And you know, everybody just come here since they talk about this bomb blast, come dey talk about Nigerian police, IG. No be our police fault. True. If you see wetin dem take dey sew uniform for police, e reach make person no get sense. How person dey wear black inside hot sun, and dem know say black dey radiate heat? Abi no be wetin dem talk? All brain sef go don dissolve. You know say some police no know IG. Una know? One, this new IG dey drive from Kaduna dey come Abuja. Only him. He just say me he wan drive alone. Just dey inside 406. Dey drive dey come. As he reach checkpoint, you trust Nigerian police? Hey! Pa, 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 pa. quarrel. Pack, pack. That one pack. Hey, your papers. Oga bring everything. He begin check. Inner life, everything. He check everything, everything complete. I say, "Hey, Oga, hey, you just dey show yourself. Anything for the boys?" Na that one look am. Na me o. Ring him o. The guy say, "Oga, forget na. Why you dey tell me your name? I see am for your paper na. Anything for the boys." He say, "Na me o. Ring him, ring him." The guy say, "Oga, ah, Nigeria, if una don get money like this, na so una dey do. Oga, drop something, anything for the boys." Where he dey talk, you know say the person wey dey always lead those roadblock, him dey dey inside van. Na so that one come say, "Why una still dey delay that man na? Make he comot na, wetin happen?" He say, "Oga, I just dey tell am make he drop something, he just dey shout say him name na Ring." As that one hear, that one just face bush begin run enter bush. As this one see Oga dey run enter bush, na so he follow. After like 1 kilometer, wey catch up with that one, that one dey breathe. Na him ask am, "Oga, why you run like that na?" He say, "Na IG o." Na there he come start the race again. Dem no know their oga. E be like when one of my friend just come from UK. My friend just carry right hand drive come. As he carry right hand drive come, see where police dey shout. As police just park us, you know, "Park! Hey, park! Park this car!" What is it? "Park! Your papers." We bring paper. Na so he look me because na me near am. Na he say, "Your driver's license." I say, "I see." Na I face my friend. "Tunde, driver's license." Na he say, "I dey ask you for your driver's license, I dey ask your friend. What sort of insult is that? Do you want to teach me my job?" I say, "Oga, na you ask for driver's license." He say, I say, "Make I ask am." As he bend down, na he see say steering no dey my side, e dey my friend side. Na he say, "Ko, you want to teach me, ko? Because I ask you for your driver's license, you don't have it, you now remove the steering and give to your friend. Wallahi, come down for trying to deceive an officer. You are under arrest." Na there I know say no be our fault. And abeg, abeg, women, abeg, una dey help our condition. Women, please. I just got married and I know what it means to be married. I know no man dey this world wey no get him mumu button. Yes. If you dey here, you be woman, you dey ask something for your man, he no dey give you, na your fault. You never press the mumu button. If you wan ask your husband for something, he no dey gree, lick him ear. Na there you see the foolishness in the man. As you just tell am, "Baby," I dey Abuja here for Phepson Hotel. Here for Abuja, Phepson Hotel. Big hotel like that, na I begin hear noise from the next room. "No! God, no! Don't tell me that. No! Yeah, uh-huh, uh-huh. Yes, uh-huh. Yesterday I called you, uh-huh. I called you, uh-huh. Yesterday night, I asked you if you can come to, you said yes. Yeah. No. Yes, I bought return ticket, 40,000 naira. Did I complain? No. Uh-huh. You took the plane this morning. You got to Abuja. Did you pay for the cab that brought you? I paid. Did I complain? No. You got to this hotel. I was not even around. Look at this small fridge. Everything is 175,000. You ate almost half. Did I complain? No. I came back. I paid. Yes. No. Don't interrupt me. No. Uh-huh. Uh-huh. When you got here, uh-huh. After I came back, you ordered for lunch. You ate. I paid the money. We left this evening. Before we left, we went to a Chinese restaurant. You ate. Did I pay the money? I paid. Yes. Uh-huh. Don't tell me no. You can't tell me. Uh-huh. Uh-huh. After the dinner, we went to the club. You drank Hennessy. You took Baileys. Did I complain? No. Why they want to? No. Don't tell me that. No. Uh-huh. We got back here now. Look at the time. 2 o'clock in the morning. You are telling me you are in your period. How can you be? No. Thank you very much. My name is Sheila. God bless you. Really good. Commenting on our videos. Please keep commenting. If you've not subscribed to our YouTube channel, please do so for regular updates. Keep watching Juvenis and keep buying Juvenis. Juvenis is published bi-monthly by Pinox Communications Limited. For enquiries, event coverage, or advert placement, call 0803 360 8271, 0805 787 1199, 0702 811 3638, or 0808 152 4499, or visit www.juvenis.pinox.net. Juvenis Magazine, inspiring the young at heart.